morning, ndine Nesta, the black teacher, ndipo ndabwera so ndi update pa nkhani ya nkhondo ya ku Irani. Padakali pano tili bati. Dzulo mu update yathu tinanena kuti nthumwi za dziko la America zikupita ku Pakistan, ku Islamabad, kumene zimayembekezeka kuti zikakumane ndi nthumwi za dziko la Irani kuti akambirane zopanga extend ceasefire komanso zothetsa nkhondoyi. President Donald Trump wakhala kunena kuti zokambirana zichitika, ndipo amanena kuti zichitika pa weekend. Kenaka anayamba kukamba zoti zokambirana zichitika Tuesday. Padakali pano nkhani ndiyonena kuti Irani sinavomere kupita kukakumana ndi America ku Pakistan. Iwowa koyambirira amanena kuti nthumwi zawo zipitako Tuesday, koma America italanda steamer ija yomwe tonse taona, Irani inanena kuti ilibenso chidwi chofuna kukambirana ndi America chifukwa they don't trust America, sawakhulupirira ma Americans. Komano chilipo chinthu china chimene chikuchitika ku Irani chimene titha kuchipanga observe. Chinthu chimenechi nchonena kuti zikuonetsa kuti America ikulankhulana ndi anthu olakwika. America akumakhala ndi ma dialogue, komano nthawi zambiri zikuonetsa kuti akumalankhulana ndi ma civilian leaders a dziko la Iran. Takhala tikumva foreign minister Abbasi wa ku Iran akunena ma statement osiyana-siyana, koma dzulo kunachoka ma statement ochokera ku IRGC yomwe ili gulu la nkhondo lija la ku Iran, kumene kuku komanda wake akuoneka kuti nayenso wabwera ndi maganizo osiyana ndi zimene atsogoleri a civilian akupanga. Masiku atatu apitawo tinamva zoti stima za India zinabwezedwa ndiponso kunaomberedwa ndithu ndi asilikali a Iran atatseka Strait of Hormuz. Mu conversation a stima imodzi ya India yomwe amalankhulana ndi ma coastal guards a Iran, munatuluka chichewa chimene titha kunena kuti mawu osati chichewa, mawu amene akutipasa picture yoti ku Iran zinthu zikukhala bwanji. Anthuwa anayankhula pa radio kuyuza stimayi kuti ibwerere, sinapasidwe chilolezo choti iduse pa Strait of Hormuz. Koma captain wa stimayi analankhula kunena kuti tili ndi chilolezo, ifeyo talandira permission yoti tidutse monga stima za ku India. Asilikali a Iran analankhulano kenaka kunena kuti bwererani, tikuti mubwerere, kuti muduse, permission yoti mudutse tatsegula kapena tatseka mumaitenga imachokera kwa ifeyo asilikali, osati kuchokera kwa ma idiot ena pa social media. Mawu amene onena kuti command yonena kuti ndiyo muduse pa Strait of Hormuz kapena mubwerere imachokera kwa ifeyo asilikali, osati ma idiot. Mawu onena kuti idiotiwa amatanthauza ndani? Amene wakhala akulankhula pa Twitter kumapanga post kuyimirira boma la Irani ndi foreign minister Abbas. Izi zimatanthauza kuti asilikaliwa akutsutsana ndi zimene foreign minister Abbas walankhula. Mukumbukira foreign minister komanso ambassador wa Irani analankhula kunena kuti stima za India sizikulipiritsidwa kapena kuletsedwa kudusa ku Strait of Hormuz. Yeti asilikali awa ndi amene anabweza stima za India komanso kuombera ku stima za India. Pamene pazikuonetsa kuti asilikali amenewa a Iran nawonso ali ndi mphamvu ndi komandi yawo. Maripoti enanso ochokera ku Iran komweko akunena kuti atsogoleri osewa, ma foreign minister komanso president alibe direct communication ndi Mojtaba Khamenei yemwe ali supreme leader. Zikumveka kuti IRGC okhawo ndi amene ali ndi direct communication ya Mojtaba Khamenei. Ndiye mautenga olumikizana ndi Mojtaba Khamenei akumadzera ku IRGC, osati kwa president kapena kwa ma foreign ministers. Ndiye America kukambirana kwake ndi Iran akumakambirana ndi ma political leaders, ma appointees including a president, speaker wa parliament komanso foreign minister. Koma final decision yeni ikumachokera ku IRGC. Tikumbukire kuti after zokambirana zoyamba zimene zinachitika ku Islamabad,
ma Americans atabwerera ananena kuti anthu amene anabwera kuzokambirana kuja analibe final say. Ndiye china chilichonse chimene ma Americans amapanga suggest anthu anja amapezeka kuti iwo sanali flexible kuti angavomereze kapena angapange decision, amayenera apange contact ku Iran, and ku Iran iko amayenera apange contact IRGC. Zonsezi zingotsikimiza kunena kuti IRGC gulu la nkhondo lija ndi limene lili ndi mphamvu zolamula dziko la Iran padakali pano. Komanda wa IRGC ndi ameneyi ndi amene anasankhidwa kukhala komanda ndi brigadier general nditu, komanso mkulu ameneyi sikuti ndi wachilendo iyayi, ali pa ma sanctions ndi mayiko aku America. Zaka za mbuyomo anali nditu magulu amene anatsogolera ziwembu zosiyana-siyana zimenenso zidapha ma Americans ambiri, ndi anali kale pa ma sanctions. Mkulu ameneyi ndi ameneno ali komanda padakali pano according to my reports amene akuchokera kumeneko. Ndiye mkulu ameneyi sakulankhula zinthu zachibwana, zikusonyeza kuti zonse zonena kuti tsekanisoni Strait of Hormuz, zonena kuti musapiteso ku Pakistan zikuzokambirana, zonsezi zikupangidwa ndi mkulu ameneyi. Mkulu ameneyi ndi amene ali ready kuti apange lead nkhondo yolimbananso ndi America. Zinaonetsa kale kuti atsogoleri andale ma civilians kuphatikizapo president, foreign minister uja komanso speaker wa parliament, onse amaonesa kuti ali ndi chidwi ndi zokambirana kuti athetse nkhondo, koma ma instructions ochokera ku IRGC imene ili gulu la nkhondo la dziko la Iran akuonesa kuti sali choncho. Ndiye tizitsatira bwino zimenezi kuti tione kuti kodi mapeto ake akhala otani. Padakali pano monga ndanenera, Iran sidavomere kuti ipita ku Pakistan kukakumana ndi nthumwi za dziko la America. Ndiye aliyense sakudziwa. Donald Trump wanena kuti ngati Iran siipita palibenso kupanga extend ceasefire, ndiye kuti ceasefire itha. Ngati ceasefire ite ndiye kuti abwereranso ku nkhondo. Zimenezi ndi zimene Donald Trump walankhula. Ndiye padakali pano tonse tingodikirira kuti zinthu zitha bwanji. Ndine Nesta the Black Teacher, mawa bwino lero lachiwiri pa 21 April chaka cha 2026.